The more difficult topic is Fisher exact test. Okay, This is a very difficult topic to calculate. Okay, First and foremost, for Fisher exact test, there must be dichotomous, uh, qualitative. It is a 2x2 two two table. Sample size is smaller than 20 or less than 40, but while the cell has a value of less than 5. So, this is the formula. We have A, B, C, D. And we have n. This one is a plus b. This one is c plus d. This one is a plus c. And this one is b plus d. So now you are going to have all these formula, and you have to put it inside your calculator. Okay. Let's take an example. This table. How to remember? Easy. All those are on the outside at the top. All those inside is below. So become eleven, twenty-two, nineteen. 14 divide by 8 11 3 11 and 33 okay you start with the 8 factorial darab 11 factorial darab 3 factorial darab 11 factorial darab 33 factorial so this is the answer for the pembawah So you put inside memory. So now we do the first one, pula, which was 11, 22, 19, 14. 11, 22, 19, 14. So this was the answer. Okay. So you divide by memory recall, then you get the answer of this value. So big, but this is not the only table. You have to do it again and again until one of the cell become zero. How to the cell become zero? Okay, let me explain. So you started with this table just now again. We get a value of 0.142 already larger than 0.05. But to get the answer for the Fisher exact test, you have to calculate complete all the extreme tables. So for all the extreme tables, so you can see here, you look here, you notice that from 3 become 2, from 2 become 1, from 1 become 0. So we look at the smallest number. Smallest number is 3 yen. Right? So smallest number is 3 become 2. The rest of the total stay the same. If the total stay the same, this one has to be adjusted. So instead of 8, this one become 9. Instead of 11, this one become 10. Okay, why? 9 plus 10 become 19. This one become First one. Next, from 2 become 1. Again, all the other values stay the same. Uh, so, for this to become 1, this one must be 10. For this to be 1, this one must be 13. For this to be 10, this one must be 9. Okay, we adjust. And this one become 0. This one become 11. This one become 8. This one become 14. So every one of this another factorial is being done. So that's why from here this one thing you end up with only one value, which is probability of the first table. This one is probability for the second table, the third table and the fourth table. So the same thing you do, you put in all the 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 value into the formula, you get the value of P2, P3 and P4. And the, the total of all these calculation, you sum up. So sum up 0.142 plus 0.0434 plus 0.00668. Plus 0 0.00039, you become 0 0.19247. So, this is a p value for the single tail test. To make it a value for the two tail, you have 2 times 2. So, you become the p value of 0 0.385. 0 0.385 is larger than 0.05. Therefore, the null hypothesis is not rejected. There is no association between occupation and the risk of being underweight. So, you do this thing using SPSS, you get the same results. But please take note, eh? the 0.193 is same. but the two tail under SPSS, you will see here the 385 is here. Under the A sim significant, 0.385. But when they adjust further, it becomes 0.278.